္ဂလာပါရှင် Glory English Language Academy ကနေပြန်လည်ကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်။အခုဗီဒီယိုလေးကတော့ reading and writing lesson ကိုသွားမယ့်ဗီဒီယိုလေးပဲဖြစ်ပါတယ်။ Let's get started. A. Read the description below and put the topics of the paragraph in the correct order. အောက်မှာပေးထားတဲ့ description ကိုဖတ်ပြီးတော့ paragraph တွေရဲ့ topic တွေကို1 2 3အစဉ်တိုင်းစီပေးရမယ်။ topic တွေကိုအရင်ဖတ်ကြည့်ကြရအောင်။ A. Why do you like it? အဲ့ဒါကိုဘာကြောင့်ကြိုက်တယ်လဲ B. What's the name of the place and where is it? နေရာနာမည်ကဘာလဲပြီးတော့အဲ့ဒီနေရာကဘယ်မှာလဲ Number C. How often do you go there and what do you do there? အဲ့ဒီနေရာကိုဘယ်နှကြိမ်သွားဖြစ်တယ်လဲပြီးတော့အဲ့ဒီနေရာမှာဘာတွေလုပ်ဖြစ်တယ်လဲနောက်ထပ် exercise က B. Write a description of your favorite place. Use 3 paragraphs. Write about 100 words. နှစ်သက်တဲ့နေရာတစ်ခုအကြောင်းကိုစာလုံးရေ100လောက်နဲ့ paragraph 3ပိုင်းရေးပေးရမယ်။ Simple writing ကိုဖတ်ကြည့်ပြီးတော့ topic တွေနဲ့တွဲပေးရမယ်။ Paragraph 1. One of my favorite places is my aunt's apartment. It's in the center of Bogota.And she's famous artist. Her apartment is lovely and light with modern furniture. And there are lots of her pictures on the wall. That's what yeah. Topic B is paragraph 1. Paragraph 2 go Sapetia. I go there every month. When I'm there, she usually cooks lunch for me.And after lunch, we sit on the balcony and chat about my life and hers. I always show her my latest photos and she shows me her new pictures. That's again topic C, paragraph 2. The last paragraph go Patia. I like it because it's a very beautiful and relaxing place. My aunt is really funny and there's always something interesting to talk about.I always feel good there. Topic A is paragraph 3. ဒီနေ့သင်ခန်းစာလေးကတော့ဒီလောက်ပါပဲ Lesson 5မှာပြန်ဆောင်ကြမယ်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်